بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد ولد آدم، سيدنا وأسوتنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين، وعن صحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Musiɓɓe julɓe, haray ko anndintingol hoore an, anndintina kala julɗo wonɗo on e heɗaade fii ko ko wi'etee waɗugol fête fin d'année. Fête fin d'année, ko ɗum woni no ɓe wi'irta non 31 décembre. Haray, musiɓɓe julɓe, Allah subhanahu wa ta'ala o tagii en, o waɗii en ko wi'etee kon en julɓe. Ɗen mari ko innetee hitaande men enen julɓe ɓen, e hitaande annasaara. Yani hitaande fewndo ka Annabi Iisaa woni ka jibina, e hitaande fewndo ko Nelaaɗo men, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, feri, ɓe iwi Makka, ɓe seeni Madiina. Ko ɗum ɓe innta miilaadi e hijiriya. Hijiriya woni enen julɓe ɓen, miilaadi woni jibineede Annabi Iisaa alayhi salaatu wassalam. Haray non hannde en yi'ay enen wi'itiiɓe ɓen ko en julɓe, buy e men ɓe sikkay ɓe ɗaynay Allah subhanahu wa ta'ala. Mo tawata himo anndi ko miijiɗaa kon, himo anndi ko suuɗuɗaa kon. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala o daali, innahu, pellet no kanko Allah, alimun, ko o humpitiiɗo, bi dhati sudur, ko suuɗii kon ka ɓerɗe, himo anndi no fotana mo terto. Hannde si tawii wonii a julɗo, a mooɓii musiɓɓe ma, woni sonnaajo, woni gorko, woni jeune ɓe, woni adultuɓe, a mooɓii sukaaɓe ma a sonnaaɓe, on haldii jooni ñannde 31 décembre, ko yo fottu, defon, ñaamon, fijon. Ko adii adii kon taho, Allah tagiraali en fii fijindaaru. Allah subhanahu wa ta'ala ko tagiri en ko fii yo en rewu mo. Ɓe inni e qissa Annabi Yahya alayhi salatu wassalam, ko heɓunoo duuɓi 7, goreeɓe makko ɓe ngarayno inna mo, "Ya Yahya, hayya linal'ab." Ɓe inna ko an yo Yahya, ar mahen fijoyen. O wi'a ɓe, "Ma lil la'ibi khuliqna, wonaa fii fijindaaru tagiraɗen." Oo ɗoo le ko mo duuɓi 7. Jooni non hannde wi'en ko fijugol tun ko famille. Si ɓe invitiima ɗun, a hulii taƴu enɗan, a yahi, an e maɓɓe ɗon fota bakkatu. Hara enen julɓe ɓen wonaa hitaande men hesere nden non, wonaa feƴƴugol hitaande men nden. Enen ko jombente woni naatugol hitaande men hesere nden. Haray kadi ɓay ko en julɓe, nanndintinoɗen e julɓe. Naa feeyiɗen ka leyɗe maɓɓe, tawten ɓe e fedji maɓɓe ɗin. Billahi aleykum, est-ce que on yi'ay ɓe heeferɓe hiɓe waɗa fête Ramadan, ko korite? Ɓe haccitaaka e korite. Est-ce que on yi'ay Tabaski ɓe jokka en? La wallah. Jooni non Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en, "Lakum diinukum waliya diin." Jooni non enen hiɗen fedji men ɗen, tawten ɓe kadi e fedji maɓɓe. Enen ko honto hikki ɓe? La min haula, wala min haula. Ko ɓuri hulɓinaade kon ɓe inna ko ɗaynugol Allah. Ɓe inna jooni on anndi ɗun ɗoo, enen ɓay ko en julɓe ko goonga, haray wonaa waɗugol fin d'année. Hanɗi waɗa avant ɗun ɗon awa. Ma haɗi sabboɗaa haa après ɗun ɗon feƴƴa. Ko sabu fin d'année on wonɗaa e waɗde. Gooto waawataa ɗaynude Allah subhanahu wa ta'ala. La hiilata ma Allah. Goɗɗo waawataa hollude Allah ƴoyre. Allah taguɗo ma on, so inni a hollay mo ƴoyre, haray meɗen humpaa o plan mo hollirtaa on Allah. Kala waɗɗo ɗun no mari bakkaatu. Taa hersu kadi hay gooto, yahaa nootoɗaa e ɗin invitation. Sabu Allah daali, Allahu, ko Allah, wa rasuluhu, e Nelaaɗo makko, ahaqqu, ɓuri handude, an yurduuhu, nde o weltinte, in kaanu, si en laatike mu'miniina, ko gomɗinɓe Allah. Sa wonno e waɗugol sambala, "Ah, lan hersi, sabu ɓe inviti lan, si mi yahaali, ɓe inna mi taƴi enna, mi yahay tun moodi fii weltingol ɓe." Jooni an ko yaa weltin jaaja ma, ma weltina gore ma, ma koto ma, tikkina Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko yo en rento. Kala yahuɗo e ɗun, sikko jemma on fow julɗa aɗa windanayde bakkaatu. Haray kadi a nandintinike heeferɓe ɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum." Haray ɓen toro yo on partage vidéo o. Enen en waɗataa fin d'année, en waɗataa ɗun ɗoo. Hay so goɗɗo innii ma bonne heureuse année, enen en duwaaka mo jaabagol, sabu enen ɗun ɗoo wonaa année men keson, nous les musulmans, enen année men on feƴƴii. Innu mo tun merci, hara en naali mo an kadi bonne heureuse année. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.